IFM News. Lokal. Impasigurado ni Provincial Director Sharon Estigoy iti Technical Education and Skills Development Authority na uray karay iti nasusulinek a lugar kat mapana bisbisitaon iti opisina da. Kunana, ito'y ang maidijaya iti community-based training at kuma iti organic agriculture production kaniti kabarbaro a handloom weaving a posible nga mangrugi iti iliti vintara gaputa daan dagitoyan ti kagamitan. Inbatad ni Estigoy na iget ti koordinasyon da karay ti lokal a gobyerno tapno agtultuloy dagiti programa ang maipadanon iti komunidad. Dito sa Ilocos Norte, meron po tayong Provincial Training Center. Siya po ang nagki-cater ng mga liblib na lugar. So kami po ang pumupunta doon, yung mga community-based training po natin, like organic agriculture production. Nagkukuhan din po kami ng, ito yung bagong-bago po, yung handloom weaving. Dito po mag-i-start siguro sa Vintar kasi may ready na po silang tools for handloom weaving. So talagang kami po ang pumupunta sa mga munisipyo, sa mga mayors po natin, talagang binibisita po ng inyong provincial director. Kabayatan na inayo na Estigoy dagitoy a programa ket nakatutok ka iti skills dagiti kakailyana para iti panagtrabaho dagitoy. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak I FM.